Ku yaaheza kubitamu kandi oreeba ku yaabura, ogwo muhara ashemereire kuba yaatoroka. Waaza kushwerwa, waaza kushwerwa nyokozaara yaagamba oname. Niinyenda onyambe enjara n'ey'okunyita. N'omuhara ou baatuha ogu n'enkobe shi! Ai! N'emitwaro ebiri ebiri niinyenda emitwaro 12. Ekikumanyisa ngu ahaiguru ya byona nti oine ekisiraani. Haine otarakimanya ahari ogwo mushozi ngu nyowe tingiraga esente? Gafaaza kwija kare. Mbwenu mami, mami nkugambire ki? Mami bambingira fiizi. Kandi baagira ngu benda kutandika ebigyezo. Baabikubinga benda kutandika ebigyezo. Nyowe mami tindikumanya bambingira fiizi baagira ngu nyize ntaahe ndeete fiizi ahakuba baagira ngu nantashashwire tihariho kukora exams. Kandi obwo ejo orugamba n'entaro otayihwa. Mbwenu twagira tuteera shi ebigyezo? Bo basiga baagira ngu omukazi kukora ebigyezo. Ee nasiga harimu baakukora exams bambinga baagira ngu kubanga etamu eyahwire turashashwire n'etamu eyakabiri turashashwire n'egi titubaashashura mbwenu hati mama niiwe hati noyenda tukore ki mazima? Naaza naagamba na ba tica byarema baagira ngu aa otiizi tokukora. Hati mbwenu rokoze omu kiyungu oreebe ebitaku ryaba ryahiire na rugamba n'entabo sho yaariija tureebe eki twakora yaaba aine akasente akakuhe. Kare mami. Emboga zaazaire kwonka ebitaku tinamanya yaaba bihiire rokobanza obicekinge. Kare mami. Ee. Ah hoona shi ebigyezo byaza kufeera ebitambiro ashembayo. Ku arizaara Omujuni w'egi nsi. Omuhitsibwa Maria, ori nyamuhirwa Kasinde ow'embabazi omunyamigisha. Ab'omwanje musibiine gahi? Rugamba n'entabo shi nigwo amaguru niwahika? Anyanyanyanya obwe mpaho nikwo oranyakura osooya obwe wanyakura. Tukwe ebitiinisa tufukame. Aha baishe omukazi. Ah, we mukazi nkakumanya we no obwe mpaho obwe wandeeba naho biro oragira ngu kuri ngwirwe okwe. Beitu waija otatonganire tobaza kwija okanyama. Orenda ngu obanze twarekyerera twayomba byamara wahurira Francis ari munju bamubingira nanka ente sente. Mbwenu orenda ngu aze aheeru? Bamubinga. N'okwo mureebe. Iwe oteegwire amaarwa g'ekyaro kyona okagamarira aha iteekyero, embanduro y'okubanza okabanza waagiroza, toragaruka hanuya. Dambuka. Mbwenu obwo orenda ngu nyowe nyitwiriho nyangire kwegura amarwa? Kyokora wakwegura amarwa nigo oraihemu. Mbwenu ogundi orenda ngu nyemugure? Reeba nsho yaija ije omugambire ngu otwangwire aha school fees. Daddy, daddy bambingira fees niinyenda, niinyenda fees, nyowe niinyenda kuza kukora exam. Haine otarakimanya, haine otarakimanya ahari ogu mushozi ngu nyowe tingiraga esente? Heu, baasa ruranyegyera. Hatiiya, aa, nyowe oranyetamu mukuru w'eishomero? Anti kare. Nainga oranyetamu, ee naakimanya, ee naakimanya hatiiya ku murandeeba munyetemu minisita w'eby'okwegyesa ngu niinye, mbwenu nyowe nkugire nta? Niinyenda fees daddy ba nasigara nibakutandika exam. Hati nyowe ku nimwenda nkore ki? Daddy, mummy, nyowe nimwenda nkore ki? Sho naakugire ngu omurinde bari waagamba nawe. Mbwenu ngyende nteere heedimasita mmureke akore okore ebizaamu? Ngyende nteere heedimasita ngu ahabw'okuba iwe orenda kukora ebizaamu? Tikugira ngu n'okumuteera. Barakimanya ngu mbaga omworo ku mpingaga byayera nguza nkyeza kuguza mbankuha school fees Iroko obagambire bakureke okore ebizaamu omugusha gwaheza kwera gukooma omu kwamushanju naza kukuha esente oze kukora ebizaamu. Okwingaga ryari shi? Daddy tibakwikiriza kutaahamu omu geeti Wogize ngu ahi baataha mangu. school fees. Kwonka ab'omwanja ogwe muranyondoho oruyombo, nyowe naakimanya. Mureke shi oramura ku asinzire, muragiire kwegura egikariza naagwa. Nsinzire nyowe waareeba nangwa haine eki naagire kwiha burasheesha. Ya uniform, nafoza ya uniform ruga Mbwenu hati mami nyowe nimwenda nkore ki? Araza kushekura muruge omu maisho. Daddy, nyowe nimwenda nkore ki? Nyowe nkore ki? Nsitame ntakora exam? Washi mbwenu wasinzire. Nyowe orenda ngu mbwenu hati nkugire nta? Nahinga omugusha nibwo arinzire ngu agwire aze kuguza gana bwazinga yozi kwa school fees. Ogwo oraza kuhinga omugusha gwera omwana akyasomire. Nabuuza mami, mami yangambira dadi. Nabuuza dadi yangambira mami. Hati nyowe nyihemu ki? Niinyenda ngu oyahure sho oku akozire. Obwe ebyanyu ndabimanya ngu omwanyu gwaganika. Mbwenu hati mwenda ashutame? Obwe nantayo, obwe nanamara kabiri tutarayomba obwe murenda ngu nyombe. Haza kakugambire iwe na nyoko ndagyenda mbareetere RC mugume mungumeho murabe. Iwe turatwara aha polisi otaraheera ogu mwana ngu okyagamba RC baraza kutwara aha polisi. Hati mbwenu dadi nyowe nimwenda Mureke aze ashutame? kuteerera mu nju kandi ku oramanya ngu asinzire entaro zeye wazimanya. Mureke aze kuteerera mu nju. Omubuurizi twakwakira. Twakushemererwa. Muriyo? Turiyo. Musiibire muta? Turi aho. Yesu asiimwe. Asiimwe Mukama. Muri muteya? Haza ku tutaine enshonga. Ka naimwe kunuuya. Ni kurungi. Muriyo timwine enshonga? Rugamba n'entabo. Rugamba n'entabo. Ah, mukazi we kandi nanakweyamire reeba na hati ku orikushuba kunyamwamwaho. Hariho omugyenyi. Omugyenyi obwe mpaho ohurire haza reeba omubuurizi ohurire nangwa kasita nangwa eki kyabaho niiwe oriho ohurire ohurire mazima omukazi nikwo ayetagirwe asyoyo. Ngaba mba musaasire kuheebwa emitwaza yeye nakati. Ogwo mubuurizi bwe wamuhagira kandi kandi obuyenjera. Washanga kyasinzire mumanya niwe oije washanga kyasinzire. Emotoka ky'omushanga gwa muhara wawe. Reka nkureetere akatebe. Reka ndeete akatebe tushutame. Reka ndeete akatebe. Arahendeka naye arakureetera entebe. Mbwenu nyowe ku naagira obwengye bw'okukareeta yaatakuhunamire. Ngaha webare. Ijo oshutama aha. Webare muzeeyi. Aha ngaha nyowe Ruhanga akanyanga. Apana kandi yakwanga wagumamu. Reeba omwana wangye bamubingiire school fees obwe haza ohuriire? Nkuhuriire. Reeba omwangye niinye ntagira ka sukaari nk'abandi ohuriire? Reero mbwenu mwaheza mwije ngu nyowe munyeshongoze ekya Ruhanga akantoorana akantoorana nkahi? Maata baratoorana ababoneire ninga abatebeekaine, niiwe obwire bwawe burenda kuhika okatebeekana. Tihaine owaaramanya ngu ezi shaaha araabe ariho, kandi tihaine owaaramanya ngu ezi shaaha araabe ari kurungi. Obwire bwawe buriyo kandi ori omuhirwe ahabw'okuba ezi eshaaha oine amagara. Omubuurizi, Mazima. Mbwenu abarikuvuga emotoka bo tibaine magara? Manya tibarazairwe nazo. Abaine za kanyinaibiri tibaine magara? Manya bakakora bukozi. Mbwenu nyowe ku ndakora tampe. Kashi obwire bwawe buriyo nibuhika. Mbwenu ogu mwana wangye yaaza kushutama, abandi baaheza bwanyima babe bari mu maofiisi, reeba ogu ori mu nju. Ija oramutsye omubuurizi akugambire Ruhanga nk'oku arakukunda, ngu naitwe ngu obu ngu naitwe aratukunda maama. Omubuurizi twakwakira. Taniyo nakira. Osiibire ota? Nsiibire gye. Ori aho? Ku otashoma? Tinashoma. Reka mbanze nkureetere ak'okunywa reero nkugambire. Hati mbwenu muzeeyi, iwe otakaagira ekiniga kandi otakaahurira oiniire Ruhanga ekiniga kwenyini, ahabw'okuba obwire bwawe nibwenda kuhika kandi okashemererwa. Kandi tibikaabura kwija, kwonka bishange mugizire ki? Muhamire. N'obu oraabe omare kufuna egyo motoka, haza nk'egyo motoka waagifuna, ebizibu ebi eine ni bingi, kwonka orurengo oru orahikaho niryo bigyezo ebi oratunga. Kwenyini ndakugambira amazima ga Ruhanga. Boona ba, mbwenu nyowe reeba n'okushaba tinkyayenda. Nyowe ka nkugambire amazima, n'eshara ya Tataitwe nenda kugirugaho. Aa, eri n'owaakora enshobe mpango munonga ahabw'okuba Omubuurizi, banza onywe akatunda aka tureebe. Osyo maawe torareeba nangwa kandi iwe ku waagira omubuurizi orikungambira ngu orurengo oru orahikaho nibyo ebigyezo ebi oratunga. Mubuurizi ka nkugambire, naakimanyire ekirikundeetera obu bworo, n'egi nshara ya Tataitwe ari omu iguru. Ku barashaba ngu Tataitwe ari omu iguru, eizina ryawe ryezibwe, reero bagira ngu otuhe eby'okurya byaitu eby'obutoosha. Ahabw'okugira ngu omwangye bibaga ebihimba n'ebiriibwa, Ruhanga aguma arampa ebiriibwa n'ebihimba, naanye erizooba ndenda akanyama. Daddy. Kwonka. Kwonka shi mbwenu mazima ka naaza kukyerererwa. Ebi naanyizire kugaaniira naiwe byona mazima wa. N'ekigambo kya Ruhanga. Nikyo kireete, nikyo kireete waranyangi, wareeba nyangi. Mbwenu ogu mwishiki takishoma. Kandi yaarayetanga kuba areshoma, arashoma tikwo? Aine amagezi arara n'omu kirasi arasinga. Againe. Mwishiki hoona amazima. Ogu mwishiki nk'oku naamureeba, Yesu nsaasire ahabw'okuba nindeeba waanyiga orimu nikyakukora kuba gye kugira ngu takushoma. Nkuhuriire. Kwonka shi hati naagira nti nyowe mushomese muhitsye ahu arenda, ahu yaayahika ayeyongyereyo ashome ahike ahu arenda kukoma, amare kushoma. Orakireeba ota? Ku kiboneire, muburizi ogwe waawe agamba ki? Naagamba gye. Kare ka nyongyereho ekyakabiri eki naaza kukugambira. Obu orandeebera aha, nyowe nkiri omutsigazi mbwenu. Nkunda kureeba. Aha, tinkataahize n'okutaasya. Imaawe, ku waareeba. Kwonka hati ku naamureeba ogu mwishiki. Omu myaka ereyongyerayo omu bwire bw'omu maisho arenda kuba yaakuzire kandi areetaaga kuba yashomire nawe akaba yaayetegyereize yaamanyire ensi ahu eratooza. Kandi na nyowe obu orandeebera hati obu ntakataahize na omu bwire bw'omu myaka egyo niinyenda kuba ndagira ki ndaronda omukazi. Mbwenu naagira ngu hati naamushomesa akashoma akaheza yaamara kushoma. Then. Oreeronda omukazi orenda kuntwarira omukazi? Apana, ntaba ndenda kutwarira mukazi wabura tindamwenda kumutwara hati. Kwonka yamara kushoma, namara kumushomesa yahika ahu arenda, ntaba ndamugira nti ija tugyende aze kuba omukazi wangye then namara kumushomesa buri kimwe kyona kyahwa. Iwe ogambire Dafurooza? Awi mwana wangye, mbwenu obu wabaire ow'okumushomesa? Waayehurira waamukunda ngu muze kweshweka hamwe, nyowe tangwe nyine ishwa. Mbwenu ekyo naaza kukikoraho gye nk'oku wangambira, nyowe ngyende omwana agyende aha ishomero taba ndenda kugyenda nawe hati, ku arimara okushoma ntakaza kurondera ahandi omukazi mbe niwe nyija nanka nkatwara. N'okujuga njuge hatariho nshonga. N'okujuga kurimu. Kwonka omubuurizi erizooba oku oijaga aha kurogoma goriija osyo. Ruhanga muhe akakiteekerezo. Erizooba Hati naanye ndashanga ngu niiwe oikirize Ruhanga abe omurokozi waawe. Ye. Awe reka abanze abanze yankorere eky'okutangaaza okundokora ku araza kundokora. Kandi hati Tikiija, agyende omwana ashome, ahabw'okuba naara niwe yaara nakuteganisa. Ashome ku araamare kushoma, nyowe mbe niwe nyija nkataasa. Yewe tawe nyine enshonga waija okanjugira haza oreeteho n'otwarwa orareeba nyine beisheeto. Kare. Reeba. Na mami nawe yaija nkamugambiraho kakye ture. Tugamba neda wankwasa yaikiriza mwaganiira. Haza twaganiira. Nangwa kandi omubuurizi eriizooba yaija kurungi. Ku hariho ebi yangambira ashana abikushubiremu, mugambire ku niinye okuzaara hi. Naaba nyinazaara nteehi kandi. Babaire na mwazaara haza nk'oku yaakigamba kyakyenda kibe nikwo ku kyaba. Hati ogu mwishiki ou naareeba aha tarashoma kandi muzeeyi yangira ngu abe arakunda kushoma. Aine obwengye. Naahurira kyanshaasha. Kwonka mbwenu eki naaza kukora, naagira ngu omu bwire bw'omu maisho omu myaka ei araabe arahikamu nawe arenda kuza kushwerwa kuronda omushaija, naanye ndaza kuba naronda ki? Omukazi. Kandi taaba ndenda omukazi atashomire. Ahabw'okuba nyowe nkashoma kandi ndenda n'abaana bangye baije bashome n'omukazi wangye bashome. Orenda kumumariisa magerere? Mbwenu hati naasharamu kugira ngu ogwo muhara waanyu ashome. Mmushomese, school fees yoona eyaraburayo yoona ngishashure n'eyenyima ei baaba baramubanja nayo ngishashure. Hati wamukiza enyima Ashome batagishashure. ataine buzibu bwena. Then ku arimara kushoma hati mbe nibwe namutaasa. Rugamba neta abashaija. Kandi ka niwe turashanga nawe tushemereirwe hamwe nawe yaikiriza. Baasi mbwenu yaikiriza wareeba ogu yaikiriza empaka zeye kyaha omutware. Abisha ogu mukazi w'empaka zangye. Tindenda kumutwara hati ku agyende nkyakara Tinkashaho kasita ishe yaikiriza naanye naikiriza. Kare mbwenu nkyakara ashome ku arimara okushoma. Ija hanu orebe ebi baatugambira muhara we rugayo. Iwe Dafroza we! Rugayo. Ati ngwangwangwangwe. Toija hanu okareeba. Ija oreebe. Reeba shitema, shitema, shitema aha mpaha. Nijugura niiwe Dafroza. Niinye Dafroza. Ka oshemereirwe. Nshemereirwe? Nooba oine okushemererwa mbwe shi nookora ki? Kwonka bambi. Naahurira ngu oine obuzibu bw'okugira ngu okushoma kukuremire ngu ahabwa school fees. Kandi iwe obangira ngu nookyenda okushoma. Mbwenu n'amazima nookyenda okushoma? Aine n'obwengye. Ee, niinyenda kushoma. Mbwenu hati ekyaza eki waahairwe mbwenu okushaba kwawe Ruhanga yaagira ki? Yaakugarukamu. Kandi yaakugarukamu ati. Waaza kushoma ohike ahu orikwenda. Ni mpaka Makerere omukuzi nikwo yaagira amara. Naafuna turaga oine emisha yaawe. Tendereza Yesu. Yesu. Yesu omwana gw'endiga. Bambi. Omusaayi gunaziza. Neebaza obulokozi. Ekyo kibanga. Nguma nkugambire byona Eby'obuzima bwange. bwanjye obutari Bw'ekika, Okutuhera busha. Yesu, Yesu, omwana Tama, mama. Omusaayi gunaziza. Twebaza omulokozi. Noha oranshomesa? Ninza kushashura school fees okuhika ahu orenda kuhika. Yaagira ni mpaka Makerere Mother Frost. Hoona. Waanyagwa ki? Mukama akuhe. Makerere y'eishaka, Makerere y'eishaka. Bambi, naaba ninkyeyongyerayo kuza kuhika ahandi ahu Abakristaayo bangye boona kubaguraho. Kare bambi munsaasire okubatsigaho kugira ngu mwaba nimukyenda mbe ndi hamwe naimwe. Kwonka kandi Irooko n'abandi abahize ekigambo kya Mukama. Awihi. Haza Kusoma. Katwecwerezeho tushabe, then Ruhanga atwebembere. Kare. Mukama Ruhanga w'obushoboorozi bwona, nakusiima nakwebaza, iwe wabaasa kundeeta omu ka egi. Kandi wanyebembera, wampindura omufuregye gwawe, kandi nakora omurimo gwawe. Webare munonga. Ab'eishe-emwe b'eka egi ebi nashanga omu ka egi, baheereze omugisha, n'abaana baabo baheereze omugisha. Na munonga omwana ogu orimu naashoma, muheereze amagezi agarikumara kandi ashome ahike ahu arikwenda. N'ahabw'oku baanyakiira bakampeereza eky'okurya, bakampa eky'okunywa, hamwe hoona ahi baiha oteekeho omugisha n'ekyagye ogiteekeho. Reero nyenkyakare twije tushemerererwe hamwe naiwe omu bwire bw'omu maisho, twaba nitureeba eby'okutangaaza byawe, ahabwa Yesu Kristo munywani waitu. Amiina. Ka mbendeze okusiiba kurungi. Kandi n'eki waaba ki? Awihi n'amashemererwa mbwenu bwine omubuurizi n'oku yaagira ngu we n'omufuregye nabyo byenzire kungarika. Ka mbendeze okusiiba kurungi. Ego, eriisho rya Mukama rikuhitsyayo. Mazima niriza kumpitsyayo. Reero mbwe reeba, reeba nyowe naakuhitsya aha. Reeba naakuhitsya aha, reka abaana bakuhitsye omu maisho n'ow'ekyangye. Mbahereze omugisha bantu mwe. Mukama akuhe omugisha. Mazima ka mbendeze okusiiba kurungi kandi nyeyongyere nze okuheereza Ruhanga. Kare mazima bye. Siibe gye. Reero nyowe twija kuba twari. Omuhanda n'ogumanya, omuhanda wawaayebwa oine. Kare bye. Kare. Kare. Siibe kurungi. Kare. Kanze kuteereza ebitabo byangye. Timwe muraza aha mukanju Guma reero nyowe. Nankoza obikyendereire. Kashi ku waagaanira omuhurizi ku wamugaanirira ki? Tarenda kumpa ente tiyazigamba obwire. Mbwenu arakunda orakunda bihwire. Hati baaza kumuheera oze ojware oze kutikira diguri. Oshushe buri omuheerire. Orakunda Mbwenu ngyende njwire bushai kwonka mukyaro gambaga bushabazi. Ekyo baagyeza kutwaza TB. Nabwo timanya ngu ozooteza amararo oraza kuhika waatandika ekiro waragye aha iteekyero. Rukandugaho omukazi rukamberaho eki haza kuhwaho kabiri kashatu ndaba ndaba. Bwezo mpare toziteeze ryapa. Aba kunu. Anti! Eh, omubuurizi. Wangi. Twakushemererwa. Kandi nyine nakyenda. Eh, eh, eh. Reka eyo tureebe. Shutama wakatebe. Eh, eh. Reka nkureetere ak'okunywa. Eh. Eh. Nywa akacaayi aka. Kare. Ntebeekanisiza gye. Mani mbaine okutebeekanisa ngu eshi ekintu eki waakozire noogira ngu ni kibi, okakora ekintu kirungi kubanga nimba nyine okukufaho nk'oku kirikubaasika. Naiwe okashemererwa? Nkashemererwa. Munonga? Agaranga nkashemererwa munonga munonga. Kubaasika. Kare nyowe nkashemererwa munonga okusinga iwe. Okusinga oha? Ahabw'okuba nyowe niinyemanya kandi iwe tinkumanya oku oshemereirwe aha mutima. Naanye niinyemanya. Kwonka tinkabaasa kukushara aha mutima nkareeba oku oshemereirwe, nainga naiwe tokabaasa kunshara aha mutima okareeba oku nshemereirwe. Kwonka shi oramanya ngu kyanshemeza munonga kushanga ariyo orimu wenka? Ndimu nyenka. Nyowe kandi naanasibwa kubi kugira ngu tiwaashanga abazaire bangye. Apaana, iwe niiwe naaniinyenda wenka omu bandi boona. Ninye waanonda nyenka? Hanu noreeba okagira emicwe mirungi iwe totambatambura kandi naanye naaba niinyenda kugira ngu obu ninkushanga ori wenka ori omuka nikwo kukyagwa. Banza onywe akachai katahora. Hati toine nshonga. Tinyine rwara. Ebitabo oriyo nooshoma toine nshonga. Ndimu ninshoma tinyine nshonga. Hati nooreeba ku naakugambiire buri ngu niinyenda kugira ki? Kukushomesa. Waaba waamara kushoma nkabona kugira ki? Kutaasa. Hati nyowe ningira kugira ngu nkikugambire okimanye otakaaza kuronda ahandi omutsigazi kandi nyowe ndiho. Bwanyima y'okumara kwawe kushoma hati nkutaasye obe omukazi wangye. Nooba mbe mukazi waawe nyowe. Nangwa eki wa nabwo nkana nomanya nka naashutamire nkana weena nka naahuriirwe kubi noomanya kuba nooshoma okareeba waashutama nabwo ekintu eki wankoriire nabwo nooteekwa kuntwara kwonka shi ekyo ebyo bikiri aho abazaire bangye okabagambira? Abazaire nkabagambira ntakakushashuriire na school fees. Baagira ngu enki? Baikiriza. Hati niyo obaire otarume ntakakigambiire iwe kandi ndikumanya ngu obuzibu bwona buri aha bazaire ahakuba omuzaire yaayanga omwana tihaine eki arikukora. Mbwenu hati ku orikwikiriza tokureba ngu aho mpaho biba byagyenda gye? Agahanga kyagyenda gye. Ninza kushoma. Mbwenu kyakushemeza ninga kyakushemeza? Kyanshemeza. Nyowe ninkutaho omutima nshome, ntaaheze ah. Kare webare, webare munonga. Kare. Nasiima. Eh, reka munyize tureebe. Mazima. Reka nkurabire nko. Shemererwa munonga. Reka, eh, reka nkushendekyerezeho. Kare. Eh. N'oku otanshendekyereize kandi hoona amazima kuruga oku nashemererwa naiwe kandi nomanya ngu ndi omubuurizi noyenda tuze kuriira love omu muhanda shi. Eh, kare. Ah, Kare. guma aha Eh. tihariho nshonga. Kare kangyende nze kushoma. Eh, shoma. Ntaireho amaani. Kangyende. Bye. Causes of HIV, breastfeeding, aha, through breastfeeding. Tell us more, tell us more, you have been sleeping mad. Breastfeeding. Sex. Sex. Another one. Sharing sharp objects. Yeah. Musiraamu, you are good. Sharp objects. Ah. I think the way time is not our friend. The third one was signs and symptoms. I think you have got, yeah? Yes. The rest one is prevention of HIV. Prevention of HIV, I think you have got. As you conclude, I will just remember even yesterday I left with you some unmarked work. Get those books and bring to my office. Is it the class? Yes. Okay. Bring them and bring them to my office. We call it a day. Oh, thank you, teacher. Niinyenda kubanza n'ekitabo ekyawe. Noyenda kubanza n'ekyange? Kiri aha. Get it for me. Niki eki ekya the floor? Yes. The floors? Yes. My wife to be? I don't know. You don't know? The floors, bit the floors. The floors. Kwonka. Kwonka tikyawe akari oti eh iwe oti enywa ze ei otutsigiire ebi egumire. Kashi okanindeeba ku ogihikire yoona. Ohikye kwonka ningyezaho. Nindeeba ogihikire yoona.